Sabi na, eneka gari rasta jabo. Iman dikdar ase. Hoi, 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 hoi. Olop thaka thakai kurim na. Hoi, hoi. Olop thakai dibo, thakai dibo, manu khan olop thakai dibo, thakai dibo, hoi. Manu, olop thakai dibo, thakai dibo. Rasta sabi, iman biya hoise, Mon town rasta. Etu work and work laga jaga ja ase. Etu moikhan kam kuri shuru hobole ase. Gari iman ase, rasta iman Mon town biya ase, sabi. Etu work and work union khan para etu kam kura yate New Site Junction te kam kuri shuru hobole ase dei. Etu member khan bishi ahi kena ase, aman kam toh etia shuru hobole ase dei. Work and work leader khan ase. Etu aman bi olop olop ekta information kotha kobo. Kile mane etu ward laga gari cross kuribo napare. Etu nimite ward donation para moikhan kam tu shuru hoi ase. Etu moikhan work and ward te nohoi, sob Mon town te bi eneka rasta tu biya ase. Etu para government ke urge kura, aro administration DC aro ADC ke bi koise. Ena moikhan iman dukh hoi kena thaka tu etu public ke etu in general tu aman ekta message ekta koi ase. Etu etia khan bi olop kobo karne janai di ase. Acha, thank you. Etu ama gari thaka khan donation uthai kena aji tu household para ekjon ekjon sob manu olai kena etu kam kuribi koi kena government para aro town development eneka hoa para ama Wagem Ward khan tu aji sob olai kena eneka kam kuribi koi kena olai kena ama khan eneka kuri ase. Etu next kobi ase. Ek kam kura ase. Moi T Chingam ase, Wagem Ward head GB ase. Etu ekta bhal example dikhai ase Wagem Ward khan para. Etu free donation aro mainly etu gari thaka khan para poisa uthai kena ama urban development kuribole thaka kam to aji eneka kuri dikhai ase. To government bi, administration bi aro urban development bi etu ka apna khan ki side te modot kuribo, ama khan modot bari bi lage koina etu message to bujai di ase. Ama khan boha jaga te nijo nijo laga gari nathaka manu nai, rasta to beya. Etu karne ama khan nijo laga gari berabole upai nai, government phale ena, Nagaland laga government to eneka ase, dikhi kene. Nijo nijo poisa olabi koi kena olai kena rasta bonai ase. Aji ama khan eneka bonai dia to yate khotom hoise nohoi. Ama khan eneka bona dikhi kene government para ekdom double bonabo karne ama khan ene challenge kuribole government ke, public ke, Mon town te thaka dusra ward khan ke challenge kuribole etu aji ama khan etu bonai ase koi kene janai di, bujhe? Etia amar leader khan para koi ase. Etu tu government tu banabole jaga. Hoile bi yate tu hoile moikhan ward laga rasta ekla nohoi de. Forest laga, forest department bi yate ase. Aro engineer, etu PWD bi yate office yate ase. Aro Exclusive Residential bi yate ase. Ako power bi yate ase. Aro tate taxes department ase, employment exchange laga office ase, moikhan tu hoile ward ekla nohoi, hoile bi official laga rasta ase. Hoile bi upai nathaki kena rasta gari cross kuribo napare. Iman dukh hoi kena thaka nimite ward khan contribution kuri kena gari thaka khan para 2000, 2000 uthaise. Aro public well wishes khan para di kena. Aro aji tu kam tu sob manu kuribo lage koi kene chutu dangor bacha khan aro leader khan sob involve kuri kene Wagem Ward Union laga ekta example ekta dikhai dia kam kuri ase de. Thank you de. Wagem Ward te panchta rasta ase. Etu tu aji pura biya hoi kena thaka tu aji pura he eneka bonai dise de koina etu kotha koi ase. Sob manu para kuribole paribole jai. Nai, etu ana tu sob manu bi mistri khan lagi la kam. Rasta Bye bye.